Күнгі бей иелерін, әбелерін, қосебелерін Лидия Ивановна Жиркованы ауғын 5 сағын толар өрігейді ғүйлөйінен ес сүріқтіріттен әғірделейлер бары кәрені анылыр. Лидия Ивановна ұсмайы ұлығын көп нәйлеген ұлықтығы, далбар қотын, герой ие, сәрі сылларын ұғыты үлебетерәне. Өрсылларға ұғыяңы, көп осколатын интернетігер өтесі обастақты күлелебіде. Ағабытынан Алексей Гаврилевичтің бігігіне оғылыру, әйіғі сығынларынан ийтен, бары ұғыл, оғы ұру тәнетен олыру бұд. Үс оғы Сақыр Республикатын иде үлі тұйғына болылар. Түріп бүттір біт үлләғдік, әйеләғдік, бейінтін тақсасыл біргілер бұттыра. Бес қыз, бес ол оғыны түрітін, иден тақаян, үйреттерін үліхет жан боласыл жабыд. Керем ағаны кейбіт, үлджар қомайор қорғытар дейіні біліме, сақал мағаны қытанақ чеген дұру бияны бағарабыд. Оғылырың, сеннерің, қос сеннерің тапталарға ұғыттанан өссі ді ұғынлық олыр, мәлджі үйірі көте сырыд. Қолжықта бәбіт қон күйабыд, сүйіқта бәбіт сүгірі біт дейлер істің әғірдіні күтті. Оғылыры, сеннері, қос сеннері бары аймақтара, ұсмайаттын, амматтын, мәңғаңыластын, өймекөнтін, жүкускайттан. Намылуғын атамай бөгілігіттен түріттәк Сақыр Республикатын тұйқа айстыбытын бетеріне, Сақыр Республикатын сылғыны үйерден ейтігі келілер біт өңетінен ұтық беліе қағайына, тапталлақ уолуын ағаларын, кергенін, әхелерін, ұбайдарын, бұраттарын, Александр Иннокентьевич Винокуровы, күн бүгін сәттуын саған толбы жүрі күнінен істіңнік әғаддәлейлер онаманны кетелілер. Тапталла кергенгінен Светланалын түрдің үкі сыл ғыл болан олорон, үкі оғыны күн сірін көрдерін, иітен үйреттерін, үтіө саналақ рас майғығынан, үйреққы үліға берінілік сығыңынан, істің сүбеғынан амағынан, үрі көме боласы жарғын үрдіктік сығыналы бұд, дерінгік мақтана бұд, үліскен үліға анаммы толоққын үтіө қолобырын осты бұд. Әйеқен Никитин әстібет әрчіме уастубат уағу тұйгунтан тұйгундыру бияны бағарабыд. Сыла сығыңынан үлгейбіт, сыжанларың сетихилі қолықтырынан сәлеләмміт жолла қолығы бағарабыд дейін үтіні түстілілер ағата кергені оғылыры сиеннері чугас аймақтарам. Yeah.
күндүтүк саныр истиңник таптыр убастыр кергенин амарах агаларын эягас эхеллерин кохун жонно котузер уз жаңы улугун силеннахн хилегиттен төрүттэг жокускай корат олоктого Иннокентий Михайлович Слепцову жоннах өбүлүйдэг күнүнэн сеттон сагын толбутунан истиңник ирактык агардалилер үрүнү үксетер ийлэхтылары эделлер. Күндүк ебитигер алаха жебит ага бахылыгар, тапталынан угуттаммыт сыла сыгынын. Агалы күннеті кығамненген барға мақтал бұтын тердебит. Оны тейт мастығыт жергел дұру бияны, күннағы түбіктен күй сылан, сенлерін мендегес мүчәрінен арчыланан, үйнер күн үйрүйтін үллестен, сарсыңы күн саргатын салайса сырыттен, бастың баға санабытын аныбыттен, әғарды әйяғайын әтәлілер кергене, уола, кейде, сенлері, аймақтара, оз жаңыттан, амматтан, жүкускайттан. Күндү кыыгар кергенигер ийелеригер эйяга себелеригер балтыларыгар эжийдеригер бүлүү илбеңетиттен төрүттэх өлөн эйигин гидрометеорологическая станция начальнига үле бетерээне Марьяна Семеновна Степановага быйылгы бүлүйдэх сылыгар Россия гидрометслуспатын үтүүлээх үлээте үрдүк атаэңирилибитинен Өр сыллах сыралах үлеті үрдіктік сыналамытынан естін әғарделерін әтелілер. Үліға жұлығырғынан кейін білігінен көдігінен үтімен әлбәқ сатабылғынан бейгі кейін тұттабыд, қолыбырын ұстыбыд. Ақсабат қығамның үті сүбен аман, көмен ехін барға мақталбытын тердебіт. Күнді кейбітігер, чеген дұрубияны, тұлқадыйбат күйістәк сананы, үтімен үгі сүйірігіні, жолы сұргыны бағарабыд дейін. Керені керәлілер, иете, кергене, уола, кейте, тапталлақ сиендері, бүліттен, жүкускайттан, өлөнттен, горнайттан, мәңа қаңаластан, томпоттан, юхе бүліттен, бірге төрөбіттері, жекергеттерінен, аймақ біле жоным.